Assalomu alaykum, barcha qozog'istonliklar. Bugun Dulat og'amizning umrdan o'tganiga 40 kun bo'pti. Simirib o'tgan vaqt. Adillikning 11 yildan yurib. Barcha 40 yoshida umrdan o'tdi. Алтын аға, жан аға, жатқан жерің жайлы топырағыңыз торқа болсын. Иманыңыз жолдас болып, ақыретте амал дәптеріңіз оң жағыңыздан алып, сират көпірінен сүрінбей өтуіңіз нәсіп етсін Алла Тағала. Артыңыздағы ұрпақтарыңыздың өмір жасы ұзақ болсын. Өзіңіз сияқты әділ де, шыншыл адамдар, азаматтар болып өссін. Жатқан жеріңіз жайлы топырағыңыз торқа болсын аға. Жоға жақтағыларға айтарым, сіздер бір дулатты алдыңыздар да, мың дулаттың жүрегін оятып салдыңыздар.